Mancas mon domage, pagu do fromage. Tiel reclama sia in servoim Itala Banco en provinzo Emilia. Compreneble temas ne pri ordinara fromaggio, sed pri la protectata marco de la concerna regiono, la tut monde conata parmesano, parma fromaggio. Anstatau euroi, la banco credem volonte acceptas parma in fromaggioin. Nu, ne en pezzoi, cae ne raspitaen, sed en grandegae fromaj radoe. Por gastigi la fromajoen, plurae bancoe construigis specialaen secur deponeioen. La diametro de la parma fromajo, itale, parmigiano reggiano, estas inter tride quin cae quarde quin centimetroe. Gi pesas inter dude quar cae quarde kilogramoen, cae gia valoro proximas al 300 euroi la facto che oni investas per parma fromaggio ne estas nova afero. En la tresoreio de internazia e bancoe, cusas fama e viskioe, multe costa e vinoe, et sucero ca cacao. Tian sistemon oni jam aplicis ec de la dua mondmilito, sed en Italujo, pro la economia criso, gi nun havas sian renesanzon. Productanto, ciu ne povas vendi sian varoin, lombardas ilin, ca la fromagioe maturigas en la banco dum dude quar monatoe. Post tiu tempo, la productinto repagas siain shuldoen, ca re ricevas siain fromagioen. Se li ne povas pagi, la banco vendas la fromaggioin. La afero estas por ambau flancoi avantagia, char la valoro de la deponita varo ne falas, sed male, giuste altigias, dum la tempo passas. Momente ce la banco credem, cusias 132 milionoi da euroi en fromagia valuto. Mesume, fromagisto productas iare 7000 fromagioin. Se li lombardas 2000 el ili, contra 6000 eura valoro, li ricevas 420 000 euram prunton, ca iliai fromagioi estas in secura loco. Por la banco credem en Emilia-Romagna, estis nature lanci tiun servon, char grava parto de gia appartenas apartenas alla 355 locae bredistoe, cae lacto productantoe. Cae quam cam la fromaj profitoe por la banco ne estas vere grandae, la bankistoe tractas la agadon prestigia, cae sentas sin solidarae cun la productantoi. La fromaj credita campanio havis tiom grandan successon, che la banco e devis pli grandigi si a in secur deponeioin. La banco credem inter la urbo e Modena ca Reggio construigis du aparta in buncro deponeioin, cie an stata o pentrajoe ca juveloi tranquile fermentas la lactoproducto en porgi tauga temperaturo. La facton che temas pri valoro pruvas ancautio che oni jam provis pristeli unuella fromage tresoreioi stelistoi traboris muron de buncro, cae forprenis per camionoi quincent septec parmain fromagioin. La polizio rapide captis la stelistoin, kiuit cetere estus havintai malfacilajoin vendi la fromagioin, ecen la nigra mercato, char ciel la banco biletoi, ancau la parmai fromagioi estas numeritae.